Betul. Nanti jangan-jangan menurut netizen, ah tunggu aja, itu lahir pertama dia lahir lagi belum. Ya, karena pertama 2 kali. Yang pertama lamaran cerai. Yang kedua kan kita butuh prosesi. Kalau nggak pernah acara. Oke, nanti kita lupakan yang secara negara dulu. Tadi lanjut yang sebelah. Oke, biar kita urusan untuk khutbah, lalu tercapai kesepakatan di mana kita ada tanggal setelah minta saran dari ketua ya Pak ya. Di oke tanggal baiknya di tanggal 23 Juli sesuai dengan